Peb tug npua ne. Tsis pub kaj ntug no ib ntus xwb. Sawv daws nyob zoo. No xwb os. Nyob zoo na me npua ne, peb tug kwv tij nyob ua ke. Kuv mus tshab qhob npua kuj me lawm os. Txoj kev os, yus qab yus npua tsis yooj yim no cov phooj ywg na. Khwv li khwv xwb os. Los teb los nyob tsis yug txaj txhu ces luag nyob luag sav hluas ne. Cov phooj ywg, cov uas yug muaj qab muaj tug npua qab tug npua ces yuav tsum tau khwv li na. Tsis khwv mas tsis has li na. Txav tseg pub npua na, twb tsis muaj tsawb li. Ua cas tus no nkuj no na. Ua kab sim tus no lauj. Tus no nkeeg nkuj no ces kab sim tus no lauj. Tag los, kab sim tus no los. Tuaj nkeeg li yus. Tau zoo kawg ne, poj pab txav tseg du lug. Tsis muaj tsawb dub pub npua lawm cov phooj ywg kwv hluas. Peb saib tus hauv ko zoo ne. Mus saib puab cov mov no puas tau sab. Nrag nws, nrag mus tos nws. Swb cov Hmoob tom no puas tau sab. Kawg qhov rooj, muaj nteg, muaj nteg. Cov neeg no ib foom ua nqaj rau no. No tsis ka. Mas zaum kag mas quaj quaj. Sống như thế không ngon đâu mà. Tsis ua koj noj tsis qab ne. Tsis nab ntxim ne. Muaj maiv zaum kag mas. Yus via tuaj nab yawg tas yawg zaum tuaj zoo tuaj na. Tuaj nab yawg tas yawg nuj yawg tas yawg zaum kua txob tuaj no mas. Kawg nws. Tes ua pem no chim ntshua li os. Me plaub tug txwb tom qab li. Zoo li zoo. Los tseg tiag. Los los tseg, koj tso saib nyob li nyiam los. Koj tso li nyiam tso. Coj tuaj kuv lauj los ko. Yog, ko lawm. Nyob koj nqa rab phom tuaj zuv pab kiag. Nyob tub sab nyiam nqa kiag. 30 diav hab. Mej kwv ua, poj kuv mej ua 35 rooj, mej ua 40 rooj mej li loj. Kuv ua 35 rooj, mej ua 30 rooj xwb. Kuv ua 30 rooj. Tsev nqha ko koj mus hlob pem Vias muab yus lub maiv tuaj xais. Yus lub pem ua twg? Koj. Nyiaj Kuab twb muaj ib lub ne. Nyiaj Kuab thaum, Nyiaj Kuab lub hais lub. Cov nqa ko, cov nqa yog tais nws tsoob tsis qab mas khoob ua kev ncig ko. Cov ko mas yog nqa ua ko mas yog tais nws tsoob qab ne. Dom ntsev xwb. Me ib hom nqa tsuag koj yog tsis muaj nplooj txwv li hab. Ua xav mas khoob ti. Yog mej tsis dom ntsev hab mej tsis muaj nplooj txwv li hab mej. Tsis tau mej nchuav xwb los. Mej ua mej tsis xav li as. Xais los xais maiv nkawd mas khoo xav lawm. Dooj koj ntshai qeg nqa. Ces yog yus xav ai tsuag tsuag yus tau rau ntsev no. Ua koj mas tsis qab li os, koj ces mej tais koj tsw ces tag ntsev mej txhaj npag. Nyuaj xav. Cas mej tsis nrhav nplooj txwv li rau thiếu gì. Koj tawm nws. Peb mej qab tsis qab los zuag mej xwb tsis qab ces. Tsis muaj nplooj txwb lwm mas tsis qab li os cov yawg. Ua tiag no. Tseeb thaum no koj tais koj qab qab koj tuaj tais koj xwb koj ua koj kuv xam hlo ib pob ntxiv. Cov nab nyim tsi, ib yam li nyim tsi cuag li cov kws koj muab zus muab tuav ne. Tus me nyuam coj Nplog dub leej twg tus ni? Me nyuam koj coj Nplog dub koj yog leej twg tus? Me nyuam, me nyuam. Lub ob lub npe laus, Npaim Huab Xeem, Nas Huab Mais li no. Tau pom yam twg tau peb thaij mus. Tag ib xyoo noj ib dag na. Coob kawg. Ub, vaj tsav zom tus paj ntawm no yog paj pus nkaus xwb. Paj tod thoob plawv no paj pus. Paj no mus nrog ho yog paj yawg nkaus xwb. Cov dab has mob tsis pum tag lawm os. Yog, yuav mus yuav ntau kiag cov zaub cov tais tim koj mus xwb mas. Tsis muaj la, tub mus saib ib huam ne. Paub me cov kws ntxuav xwb. Tshuav los cov rooj nram koj txawj li cov saib saib nram koj noj du lug, cov no cov kws rau mov. Ua puas yog? No no tab ncauj nuj no nqa li lam me cov nram. Muab lub ntim daus ib tais lawm. Ua diav muaj mas. Muaj diav, muaj diav, muaj diav, muaj diav. Hab yam pem muaj diav. Ib cov tau zaub noj, cov tsis tau zaub noj tsis chim na. Cov tais tsis txaus los. Hais nab pem kua tag mas ib plag na ne. Ua li los mas. Lwm xyoo mas txais ntxuav. Leej twg has li? Tsis muaj ib tug hu puaj na has. Ib huam yuav tuaj neeg tsis muaj tus hu puaj na has. Yog has los ib tug na mas loj, has puaj tsis tau. Noj mas, noj kiag. Noj mov, noj mov txhob quaj. Yog ces tsis yeem noj mov thiab los. Noj, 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 noj. Muaj tus thaum nqa tsis tau no ntshai puab cov tsis thav mav, zaub tsis tau puab thav thav mav zaub. Tus no tam tus luj tsis. Tub ywg tas laj mam iab ua hauj lwm. Ua cas me rau nas tab tsis tau tsau. Txhua tsav li os. Hais no yog cov kws mej saib ntxub ntxub mej kwv noj thoải mái li. Tso tas mus tsev nawb. Puab tas cov pum ntxuav no mas mej cov nyuag ntxuav xwb. Puas yog? Puab tas cov hluas li no. Cov hluas mej tsis mus tsev, cov puab cov hluas ntxuav. Cov hluas nyuag tub xwb os. Mej tas cov hluas lawm, cov hluas mej cov nyuag tub xwb os. Yog koj mej cov nyuag ntxhais mus tsev cas puab ob tug hluas ntxuav. Muab peb cov rooj ntshai mus tua thu. Tus nram koj kub kuas, tus nram koj tsis ua lawm. Lwm ua. Xib tw kuas. Tus nram tsis lwm ua lawm. Mej cov nyuag ntxhais mus zaum cov puab cov hluas na, mej nyob puab tsis ua thiab puab nrhiav ne. Sawv daws paj na paj ntxuav, ntxuav cev kawg li. Cov koj txwm luj. Lug kawg. Puaj tag lawm. Tus pheej nyuj, tsov rab xiam. Ub, ho tseg tseg yug tau tus luaj na. Mej cov ne? Luaj na. Lug kawg li na. Mas kawg li ho kom. Tsw ib teg teg lub no mas zoo. Tuab vag no. Peb hlaav li hluas los. Lug heev na, lug kawg, mas rau puag kiv tsis muaj. Xya puag kiv. Tuaj nrad na. Ntxwv poj mus lub nkag thaum maib ne mus loj li tab sis mas tau tsaa lawm na. Hais kawg lawm, muaj lub neej ntsis tau roob lawm. Leej twg puas nyiam tuaj hov no. Ib yawm tib, tus yawm tib ntab peb thuj na. Yawm tib ntab peb thuj, yawm tub tsis thuj na, yawm nyob saum daim npuab xwb na. Yawm tsis tau thuj tab yawm tau txhawj txug sav na. Pais laj mas. Heev kawg, heev tag tag li na. Heev kawg li. Koj tsis pab yeej mas mus laj tas. Koj pab yeej mas mus laj tas laj. Koj tuav yam lub mus laj. Peb Hmoob lub neej ces tuaj pem roob ces yog noj mov. Nco tsis tag, thaum ob tsuas nco tsis tag. Heev kawg. Peb tas hluas los mas cov vog no tuaj twb tsis nyob sau nraum qauv li mas. Nyob tom pob tw xwb mas. Heev kawg li na. Heev kawg. Heev kawg. No yog tus yawg kawg. Heev tshaj hnub no peb yuav tshaj na. Thaum mus tsev mas heev tshaj li ha. Heev kawg.